Хакасиядағы наука паза істезіг институдында пір танығлығ кирек пол парды. Хакас чонының саблығ оолғы Степан Дмитриевич Майнагашевке хумартхы чардых хазыл парған. Кӧрің гранитте учёный-этнографтың чарых чиит омазы чайал партыр. Степан Майнагашевке озах чазын пазарға киліспеен, саба пыролаттырып, ол репрессияа тартылған. 1920 чылда ах чарыхтаң парыбысхан. 2000 чылда аның ады ахтал парған. Пістің чоныбыстың тархынында Степан Дмитриевич тирең іс артыс салған. Учёный-этнограф хакас тілінің пастағы пічиин тимнеен. Пос чонының тархынын, культуразын істескен кізі 1917 чылда ирткен пастағы съездте пос чонына хакас ат пирердеңер сурығ кӧдірген. Аның алнында пір чонны чарып, хайди ла пісті адабаҷаңнар. Степан Дмитриевич ол алҷаасты тӱзеткен. Халых чуртазында ӧткін араласхан кізі хакастарның ӱлӱзін чахсыландырарға кӱстенген. Ол туста прайзы пічік пілбеен, чон харасхыда чуртаан. И как юрист полысхан. И вот хаҷан трудовой фронтта пістің чонны Иркутской области Серебряный рудниктарзар апарыбысханда, анаң ол саба итче губернаторға судха пирібіскен. Анаң ол судты ут алтыр. Анаң аның решение судадаң пар пістің чонны ол прай трудовой фронт, Серебряный, кӱмӱс рудниктардаң прай сығар, эшелонға одыр, ағылтыр. ХакНИАЛИ-нің туразында пір ле хумартхы чардых хазылбаан. Учёный-тюркологтар Николай Катановтың, Михаил Боргояковтың, чирні істескен учёный паза наукалар тархынының айғасхан Арсений Яриловтың, история наукаларының докторы Яков Сунчугашевтің аттары таныхтал парған мында. Пис хумартхы чардының тӧртін Вячеслав Кученов тимнеен. Степан Майнагашевке чарыдылған чахығны пис айҷа толдырған ол. Чахығ кірген улуғлар чӧбінің паза Хакасиядағы наука паза істезіг институдының. Тас ағыл полып, тасты киртіп, я, аның хада ит сыххам ол омазын, сырайын, я, ниме, ну, сырайын прай чарым иткем, я, а тасты ікі ай киртерге киліскен. Пу танығлығ кирек соонаң чыылысхан чон Кадышевтің адынаң культура кінінзер парған. Анда хакас чонының пастағы съездері ирткеннең пеер 100 чыл толчатханына чарыдылған наука-практикалығ чыылығ полған. Анда тізең Степан Майнагашевтің иткен тоғызы пазох таныхталған. Пістің чонда даа аның ады ундудылбазын.